ចម្រើនពរដល់ញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នានៅក្នុងពេលនឹងនេះអាត្មានិយាយពីរឿងទៀននឹងឲ្យញោមបានកាត់ទាំងអស់គ្នាតិចទៀតចង់និយាយពីទៀនពីរប្រភេទពាក្យហ្នឹងប្រសាមពុទ្ធសំដែងមែនខ្ញុំគេហៅថាសង្កទៀនសង្កទៀននិងបុគ្គលិកទៀនអាត្មាចង់ឲ្យញោមយល់អំពីពាក្យថាសង្កនឹងសិនយើងព្យាយាមយល់ខ្លះខ្លះតកតងភាសាដែលប្រើក្នុងពុទ្ធសាសនាដើម្បីភាពជ្រៅជ្រះអាពាក្យថាសង្កនឹងវាមានពីរប្រភេទញោមសង្កមកពួកគេនិយាយផ្នែកព្រះវិន័យតកណាគេនិយាយពាក្យថាសង្កហើយគឺគេសំដៅយកលោកភិក្ខុភិក្ខុនៃយេស៊ូវស្ដាប់ញោមតកណាគេនិយាយពាក្យថាសង្កគឺសំដៅយកភិក្ខុភិក្ខុលោកដែលធំធំនេះចាប់ពីអាយុ24ភិក្ខុនោះមានចំនួនរាប់ចាប់ពី4 5ឡើង4ឡើងទៅគេថាសង្កចតវៈបញ្ញវៈតសវៈវិសតិវៈអេកាវិសតិវៈតកណាគេនិយាយពាក្យថាសង្កអីគឺគេសំដៅយកលោកភិក្ខុភិក្ខុនោះ4អង្គដែលមិនមែនភិក្ខុត្រូវបាត់បរាជិកគឺភិក្ខុធម្មតាណានៅជាភិក្ខុនៅឡើយនឹងចាប់ពី4ឡើងទៅគេហៅថាសង្កហើយអានេះជាភាសាព្រះវិន័យភាសាដែលគេប្រើក្នុងវិន័យរបស់លោកចំណាយពាក្យថាសង្កមួយម៉ាត់ទៀតដូចនៅក្នុងពាក្យថាសង្កកទានដែលអាត្មាកំពុងនិយាយហ្នឹងសង្កនៅក្នុងទីនេះគេអត់សំដៅយកចំនួនភិក្ខុទេមិនសំដៅយកសាមណេរឬថាភិក្ខុដាច់ខាតទេនិយាយទៅថារួមទាំងភិក្ខុទាំងសាមណេរសង្កទានខ្ញុំពេលថាសង្កទានក្នុងទីនេះគឺភិក្ខុក៏បានសាមណេរក៏បានអត់និយាយភិក្ខុហើយក៏មិននិយាយថាសាមណេរដែរហើយមិនបានគិតចំនួនទៀតម្អងក៏ដោយពីរអងក៏ដោយហៅថាសង្កទាំងអស់នេះភាសាសង្កទានអាត្មាក្រែងញោមមិនដឹងរឿងហ្នឹងបានជាប្រាប់ទៅកុំឲ្យចលោកច្លំគ្នាកាលណាគេនិយាយពាក្យថាសង្កទានគឺគេអត់សំដៅយកវិខោឬសាមណេរយកទាំងពីរហ្មងហើយមិនកំណត់ចំនួនទៀតប្រមាណអង្គក៏ដោយឲ្យតែថាអ្នកនឹងឯងបានចេញសិទ្ធចេញការអនុញ្ញាតពីសង្ឃមកមានន័យថាអញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងវត្តទៅតាមព្រះវិន័យពេលណាដែលភិក្ខុនៅជុំគ្នាច្រើនអញ្ចឹងព្រះសម្ពុទ្ធអនុញ្ញាតឲ្យសន្និមត់លោកម្អងដែលជាអ្នកមិនលោកអកតិ4យ៉ាងទោសាកតិភិយាកតិមោហាកតិហើយនិងឆន្ទាកតិរោអង្គណាដែលជ្រាវឆ្លៀសផុតចាកធម៌4យ៉ាងហ្នឹងតាំងម្អងហ្នឹងណាឲ្យភិក្ខុសង្ឃតាំងម្អងហ្នឹងជាអ្នកចែកបាយចែកទឹកនិយាយស្ដាប់គេថាផុតទេមានន័យថាបើញោមមកនិមន្តលោកទៅឆាន់ទៅប្រាប់តែអង្គហ្នឹងទៅអង្គហ្នឹងអ្នកចាត់ចែងហើយថ្ងៃនេះចាត់អង្គនេះថ្ងៃនេះចាត់អង្គនេះថ្ងៃនេះចាត់អង្គនេះលោកអត់មានការលំអៀងទេគឺថាជាមេជាបាគេក្នុងវត្តអញ្ចឹងលោកម្អងហ្នឹងគឺមានសិទ្ធក្នុងការចាត់ចែងអង្គណាក៏បានតាមលំដាប់ម្ដងដែលលោកបានចាំមកដល់ពេលអញ្ចឹងលោកម្អងហ្នឹងចាត់ទុកថាដើរតួជំនួសសង្ឃហ្មងបើថាលោកថាម៉េចគឺអញ្ចឹងហើយព្រោះគ្រប់គ្នានឹងបានឲ្យក្តីទុកចិត្តទៅលើលោកមុននឹងសន្និមត់លោកនឹងមើលដែរណាមុននឹងតាំងលោកនឹងមើលដែរអង្គណាដែលមិនលោកអកតិ4មិនមែនព្រោះស្អប់ហើយចង់ឲ្យក៏បានមិនឲ្យក៏បានអត់ទេមិនមែនព្រោះស្រឡាញ់ហើយឲ្យអង្គណាទៅចេះតែឲ្យអង្គនឹងទៅអង្គណាដែលខ្លួនស្អប់ចេះតែអត់ទៅមែនទេហើយមិនលុះក្រៅអំណាចណាទៀតมันមានភិយាកតិទេมันមិនព្រោះខ្លាចតែអាពីអង្គណាអីពីចាតិកាឬគ្រូសោតហើយចេះធ្វើតាមអត់ទេគឺថាលោកជាមនុស្សអិសរៈហើយมันលងងទៀតឆ្លៀសឆ្លាតល្មមដឹងខុសដឹងត្រូវអញ្ចឹងអង្គហ្នឹងទទួលការសន្មត់ពីសងហើយលោកចង់ចាត់អង្គណាទៅក៏ដោយពីខោដែលចេញពីមាត់លោកទៅនឹងគេហៅថាសងហើយអញ្ចឹងហ្នឹងតែកតើផ្នែកព្រះវិន័យអាស្មៅញោមបានដឹងខ្លះពេលដែលញោមទៅមុនលោកថាកណាត្រូវការនិមន្តភិក្ខុសង្ឃ4អង្គឬ5អង្គប្រមាណអង្គក៏ដោយអង្គណាដែលលោកចាត់ទៅញោមអង្គនោះហៅថាសង្ឃក៏ដោយសូម្បីថាញោមនិមន្ត1ក៏ដោយឲ្យទៅនិមន្តពីលោក
กันอาตรกาพิคุมองเติมบนปีโลกนะมองน้องคาตาสองปีองคาตาสองดาวตะเมนแต่ละสามเณรก็คาตาสองได้สามเณรยมสวรรค์สามเณรโลกได้เมนพิคุอายุเก่ามาเผยน้องก็หาตาสองได้นู่นนี่ธรรมะกับปงเยยมโยลปิธาสองประเดี๋ยวินัยเซย์เนี่ยปิธาสองกับเตียนนั่งเซย์สองวินัยเซย์สองกับเตียนเซย์ปิธาสองกับเตียนนี่คือเกสัมดาวโยจำบัญญัติสัมดาวโยธาบุกโกลปุคลานะเป็นอะไรก็ตรกาจำนายตรวบตรกาจำนาตรวบบกกอดนั่งจองจุยจนเดตกอดเมียนจัดตะลุ่มตะเลยดูท่าจัดบกกอดนั่งเอากระเสาบุกโกลจันปุอดเมนจองทวายดอนนามวยจองจูนนามวยดิคือถ้าจัดนั่งจัดถมดอกไปย่องจองประกันจองจูนนั่งดอกจูนเนี่ยนั่งตรงตีนั่งรวมคณีตั้งอ้อมองอาเจตนาแบบนั่งบานเจียบกโกนั่งไอ้เมนทวายจมพุบกโกนามวยดอกจอมดิคือนิมนต์ปิดเข่ามันทางองนาจะองนาดิเอาแต่ถ้าบานแต่ตัวการในยานปีพอแต่เต็มนั่งก็ดังแต่เยาให้ตามจำนวนได้กดกำหนดหมอกตามสมัติเพียบบกวนจังการทวายเตียนประเภทนั้นได้มันตื่นจมพวกบกโกนามวยเตะธนาหน้าก็ได้เอาแต่โลกจัดมาตามจำนวนได้คณะกำหนดองนาจะองนามดังไงคณะดังแต่ไปจองเอาการทวายเตียนประเภทนั้นแกหาตาทวายเตียนดอกซองหาตาซองกับเตียนซองกับเตียนคือจังคือเตียนได้แกทวายดอกซองตัวบ่เว้นประสันบายโยมเอาใบเอาตึกดอนโลกกับเปิดแม่นบรรใต้เจตนาบ่โยมคือพระดาวจมพัวแกตาก็ได้เป็นจัดแต่ได้จะทลานวิมีนได้จมพัวบุกุลวิธีการบายใจมวยนี่เป็นจัดเต้มวยนี่เป็นจัดเราไปยังอันตรการเนี่ยได้เป็นจัดเท่าก็เอาไอ้ตึงอันนี้คาถาปกกลิกะเตียนเตียนทวายจมพัวบุกุลปีเขาก็ได้สามเณรก็ได้มองก็ได้ปีองก็ได้โยมใบบุญองก็ได้ดอกมาเพยองก็ได้อันนั้นก็หาทางปกติกะเตียนคือโยมกับนอตเจตนาบนโยมกับนอตทางอันเป็นจัดปีอ่องนี่ใบอ่องนี่กรมนี่กรมนุ๊กเขาก็เอาไปตื้ออันนั้นก็หาทางปกติกะเตียนไงแต่ตัวเองมาวิ่งประสานบายโยมมันบานกับนอตทางบุกโกนาจิบุกโกนไอตีคือทางโคลนไอเมียนจัดจองเอาจองพอดอกได้สอกเอาดอกพิโคซ้อนคือทางอ่องนาจิอ่องนามันดังตีดังทางไปจองเอาตามจำนวนในโคลนกับนอตบ่นะมันบานตะลายมันบานเป็นจัดพระดาวจังพวกบุกโกลสัตว์นามวยดิดาวไปยังโลกได้หมอกชันของเตียนโยมเนาะเจนปีพอดเต้นตัวจีอองนาก็ได้จำนวนมันอองก็ได้หาตาซองถูกไหมอันนี้การตาซองกับเตียนซองกับเตียนนั่งปกติกับเตียนนั่งกึ่งยังบ่าวตัวตามแต่ขณะวิเพียงกับโซดได้เจี๊ยบโซดบ่าวสามปุ่นไม่นุ่งปองบานสำได้ปีกาถวายเตียนดาวซองเมียนประสามปดเจียประเทียนนั่งเมียนพอจราอันเชียงนั่งจับปลาดาบนะจับปลาดาบใจเรื่องไตจราอ่ะโยมอยากดำต้นนะประสามปดท่าการถวายเตียนดอกปีโคซองพ้องปีโคในซองพ้องได้เมียนประปดเจียประเทียนเมียนประปดเนินนงไหนเมียนพอจราอันเชียงการถวายเตียนดอกปีโคซองนั่งปีโคในซองได้เหมือนเมียนประปดแล้วจำทำไมพี่ไอ้มือหายได้บันจังนะกุมตอนอากาศกลุ่มตัวนาคาไทยกันนะกันตัวเรื่องเจตนาจิตตัวบ่นเมียนปวดอ่อนปวดดังไงอันนั้นยังมีเรื่องเตี้ยแต่ทำไมกับพวกยังยมนอมยมเกิดสันยมสะดับยาจำสันกาทวายเตียนดอกประปุ๊ดดอกปีโคซ้อนดอกปีโคในซ้อนผู้สมัยมุนวิโคในพ้องเมียนประปุ๊ดเจี๊ยประเทียนเมียนในทางเมียนพองนองนองไหนเมียนพอจราอันเจียงกาทวายเตียนดอกปีโคสองนั่งปีเข่าในสองได้อันเมียนประปุตนั่งมวยมวยเตียนกาทวายเตียนดอกปีเข่าสองพ้องดอกปีเข่าในสองพ้องเมียนพอจานเจียงกาทวายเตียนดอกปีเข่าสองแต่มาคางนะปีเข่าในสองปีเข่าพ้องปีเข่าในพ้องเมียนพอจานเจียงปีเข่าสองแต่มาคางกาทวายเตียนดอกปีเข่าสองเมียนพอจานเจียงกาถวายเตียนดอลแปรอรหันบุกุลได้บานใบทะเลในประเดี๋ยวสามปีตีบุญก
Cả thoái tiên đó bệ rõ hóa nó miên phòl chân chiến bệ rõ kia mỹ. Cả thoái tiên đó miên phòl chân chiến bệ rõ hóa đã ở miên bệ xa mỹ tía. Cả thoái tiên đó bệ rõ hóa đã ở miên bệ xa mỹ tía nó miên phòl chân chiến cả thoái tiên đó bệ rõ kia mỹ. Cả thoái tiên đó bệ rõ kia mỹ miên phòl chân chiến. Cả thoái tiên đó bệ xa cả tía kia mỹ. Cả thoái tiên đó bệ xa cả tía kia mỹ miên phòl chân chiến. Cả thoái tiên đó sao tạ bản. Cả thoái tiên đó sao tạ bản miên phòl chân chiến. Cả ao tiên đó có lời gian phụ thổ chuẩn mà nụ lộ. Đại chỉ nẹ tăng nơi nông sở. Cả thoái tiên đó có lời gian phụ thổ chuẩn. Đại chỉ nẹ tăng nơi nông sở. Miên phòl chân chiến. Cả thoái tiên đó mà nụ thọ mặt đà. Đại miên sở. Cả thoái tiên đó mà nụ thọ mặt đà. Nước miên phòl chân chiến. Sát đề chàn. Cả ao tiên đó sát đề chàn thông thông. Miên phòl chân chiến. Cả ao tiên đó sát đề chàn tội. Trong nói tặng oan những nhung cất giang mệnh. Phật sáng phốt tha chê tà na chê tùa ba chê tà na chê tùa bọn mệnh này. Bọn được khăn tí nó bị cơ thơ bài cả bài chạy được tao lắm đạp chứ. Được cầm chất đào chứ. Chô mô hụt. Hãy bọn bá về nâng chất mệnh này. Tại cả na miền chất bọn cứ bọn thông á. Tại cả na nặt kê kháng cứ bọn tràn. Cả na nặt kê tích cứ bọn tích mệnh này. Nơi khăn tí này nhôm chô với cha na lò ná. À thơm á bà dô nhôm chê. Phật sáng bốt á, mình bán xong đây thả bốn nóng chụp đòi bộ côl kháng kra ưu chì thấu mê. Mình bán thả bốn nóng cứ nơi lưu bộ côl, đã chòm cái lây lõ cứ bán trao, đã chòm cái lây mình lõ cứ bán tạch. Bốn nóng mình bán chụp nóng bộ côl kháng kra ưu chùm, cả nà dây bốn cái đây bạp cái đây dây bị khăn nông ạ. Bán tay xô thả hát ấy bán chì kê bán chạy kháng kra ưu đưa thả mà rơi rõ mà mình chẳng. Miền lơ, miền kraom cho mô ta làm đạp chẳng. Thả rõm kháng krau, vật thổ kháng krau nè. Cảm bảo vật thổ kháng krau nâng ánh vì chỉ hẹt. Tiên chê tả nà kháng khăn nông nâng ao vì miền cầm rạch. Bởi thả kháng krau nâng vì thơ chê tả nà kháng khăn nông nâng phái bì khí nè. Đăng hai thả bạp nâng bón viên nâng phái chất. Tả cả nà dương chọn ao ý kế vì chỉ tụ bón hỏi. Tụ chê giang nông gà đau. Chê tả nà chỉ tụ bón nế nâng vì mình ách mà khí nê tơ lô hô xâm rạp sạp bộ khô tụ tơ vì bà con thưa các bạn chạy miền khu vô miền tiệp đời này thả vật thụ để chỉ tì tăng nâng vì thưa ở chế tà ná nó bài bà rùl. Đó bây giờ bà ông cô xâm đá anh chạp bản đau từ tam dịch đây bất đại vì miền màu. Thà chỉ thông bà đá thì bà cô lại miền dịch đây bên chất tức nông vì khổ xong phong. Vì khổ này xong phong hay miền bà bốt nơ nông phong ta gầm lăng chất nông vì bản hà. Nhắc này nhớ. Bên chất nông vì khổ xong phong. Chỉ đặt thà nông vì khổ xong phong. Vì khổ này xong phong. Mình trăm tăng bằng năng hói, miền bộ cô đó cha cứ bộ bốt nâng nâng phòng. Nhưng sẽ đáp tuần này, đọc bởi dòng chế tà nà vì thông tàm nông bố hạ đấy, bố ở rõm kháng kỳ rái đại trị tí tăng vì thông này. Vì bởi sao chẳng này á. Nhưng bởi ông cô xâm nay chạm bằng đau từ tàm nông. Tha bởi thoái tiên đo bị khổ xong phóng, bị khổ này xong phóng, miền bà bốt. Thì bởi thiên miền phó chả năng kì. Bố hạ đấy, bị khổ xong, bị khổ này xong nông bộ bốt nâng chế hai tiên chế tà nà bỏ nhôm miền có làng vô lấy. Cho bọn nhôm dây vậy, nó thả bọn thay cho bọn nhôm cả nam chỉ là thả mạch. Cả nam bình chật sao? À bọn này anh dây dẫn cho bọn mình đây trên dây. Này cả bọn thay dây bởi đường chật bọn này chỉ là thả. Bà chật bọn này chỉ là thả nà. Cả nam miền bọn bọn thoa bọn xong, miền bị khổ xong, bị khổ này xong, miền bọn nơi phóng hoặc bọn chỉ miền cầm lăng khăn trên kê chẳng anh. Bởi dân dây tháng cho bọn nam chỉ là thả mạch, tệ tàu anh khăn cả, nó cứ ọt rồi. Nhưng sẽ đập toàn đấy chẳng. À, thầm á trong dây, trong dây giả tiện, trong dây thà bà xa bốt mặt bàn dây vì rưỡng bốn nâng nơi hàng cà ghê. Mình bốn nâng cà ghê. Bốn cơ nơi khăn nông, bọn ta cà ghê nâng vì chỉ hẹt. Dù lấy. À cà nật, cà sô, cà sân cổ chôn đất tế chê tà nà tặng oa nâng vì mình chê cà ai ná vì tòa miền vật thô chì tì tàng khá tà róm á. Đó bì dân khăn nông bì ní. Miền bà bốt vì khâu xóng, vì khâu nây xóng. Nơi chùm bùa mộc. Cảm bảo vật thậu này vì ai tiên chế tà nà bỏ nhôm ở mình gầm lăng khâu bị bỏ ở đây. Sẽ đầy bất nhân mình, sẽ đầy bất nhân mình. Vì chỉ thòm ở đá thế, sát bộ cô lại thuộc xóm ca chế đá thả năng vật nạ trái đập bê. Bộ bút còn nâng nông, vì khâu này xong còn nâng nông. Vì khâu xong còn nâng nông ta sẽ đầy bây chất bà nà thử. Nhưng gầm lăng chất á, vì khăn lăng ta tạm nắng á, trong dây chẳng á. Tại bây dương thà, cho bộ cà nà một bên chất phòng.
bọn bám nâng chất cả na ta miền bắc phút nơi nơi tới anh bên chất phòng ta bạn ấy ở bên dây giăng cho bạn đó giăng nhôm nhôm công ta vô nè thằng không ta nhôm vô tha à vậy là tham trong dây tha phải sám phút này dây chạm bắt đầu từ tam thập hiệp bất đại về biến tha bậc cam và bậc thọ hàng cao nâng việc kháng vì tia nhà chết na hàng kháng ở việc kháng này chắc á thẹn mau tam đập prasan bao miền tây bị khâu xong nâng bị khâu này xong mình miền bắc bột tế sẽ đây chỉ là thà nó còn miền tây trăm tây bị khâu nâng bị khâu này là ngay ắt cả miền trung bộ bột tế đào bây giờ công thoi cầm lang nhom nhổ lên vì thoi tam lắm à chiều ba sọ mà nè đại sơn xong ca chỉ là thà được khả năng bà ta nã trái pe na đại ban khơi bị khâu xong phong bị khâu này xong bộ bột phong miền sẽ đây chỉ là thà thủng bao nhiêu à rừng phò lên bờ tây ban bây giờ tham gia gì pe na đại bộ bột mình công nâng khơi trăm tây bị khâu xong nâng bị khâu này xong sẽ đây bên chất có về tới tam đồng này về về thôi tam đồng á về miền không bộc bột đập về giăng bậc cật bị phò này phò bọ bón cứ việc sao tam đồng này chỉ vòn là chật dần tụt chật bón nó cứ về miền còn lang từ tam đồng này à lấy bờ miền tại bị khâu tại mặt hàng ở miền bị khâu này có bị sao bờ miền bị khâu này tại mặt hàng miền là bị khâu có sao à lấy bờ độ bị khâu này xong trên độ bộc bột trên miền tam đồng bộc côn nhung thom mà đá à chặt sừng cua bọc cốt lắm mình miên cầm lang smart năng ca sừng cua phụ cả nã đi sẽ đây bận giang nhom nẹ miên chặt thấu mất nữa trong chui kê mà bật tê nẹ na đây chui kê mà bật tê chặt ga thì chặt thùng bọc cốt bộ khác chui tại bọc cốt này chui tại mà crom mà phụ chui tại bọc cốt mà nẹ này tầm hôm chặt tội bàn tay nà na đại đại cai đại pran bầm ra kê mà bật tê bóng nhom cất hạt tầm hôm chặt bọc kê chẳng mày vì thấu mà smart dữ ấy đôi khi dương miên chất ăn được cua đo bị khổ mà rúp bị rúp tôi chỉ lốp ra hòn cả đời có về mình mà nâng chất sang cua đo bị khổ xong đại vì miên thằng rọp bò rọp mơn óng mình cầm nọt bọc cua nhưng mà tầm hôm chất đại trong chui đo bị khổ xong trong bầu chia đo bị khổ xong vì trời tại thông chiên chiên chất đại trong chui đo bọc cua tôi chỉ ra hòn cả đời miên thằng óng ấy nè nhưng mà chế tân ai trong sang cua có mình miên cầm lang mà nâng ca áo cả sau nó bị khổ xong này nhung dồi lấy chắc á nhôm cất riêng mình chơi nhôm cất luôn anh cất riêng là anh vậy nhôm mờ bọc cua bọc lá quạt miên ca chai trộp chấm nai trộp sừng cua đòi chôn ở tây bàn tay quạt phơ sầm rạp tại bọc cua một bộ đi chôn ca tới này khá chấm nai trộp từ nòng sả là riêng từ nòng tỉ pe từ nòng ấy thằng nòng ấy giống nữa bà cần pì tầm hôm chết bọc quạt mình sma nâng nẹt đai đai chấm nai trộp bọc luôn chui mình nuôi mập tê đi việc đôi khi này rồi nè khá luôn nơi nó cứ thạc thơ luôn ai nó chặt tóc thạch chỉ spin ở cái đá mà bật tên mỏng chẳng tầm hôm chặt bọn này đang thống à cả lại bọn đang thống à tại nè khá tiết miền chất lẹ bọn đáy bắn lẹ đó bọc cô lì lẹ đó bọc cô mà bộ bì bộ bây bộ chẳng tỷ mân xa mà hình tên nhóm rừng chê tàn ná không bị khổ xóng nâng bọc cô kì chẳng này xong bây thay nè nụ chì bèo hôn của đời chì bọc cô sát bộ rơi sốt của đời tại xâm rạp nè thoai tiết nó bèo hôn chất mình thống ấy chất mình thống ấy mình sma nè để chọn chui đo bị khổ xong thằng mũ này vì chỉ chất ao có sao thông nhầm rồi đấy giang ban chỉ lâu thà cà thoải tiến đo bị khổ xong miền paul chỉ đàn chiến cà thoải tiến đo bộ cốt đại chia prea hòn nè atma có phong dây bị rừng chết tàn án bị thông tối tam luôn đòi này vật thô hàng cà bị tiền rồi đấy cho bây giờ dây dây vĩnh thắng cả na ở chia thà nó bị khổ xong xong ở từ khơi xong ở bên chật cả na chia thà là bộ cốt mà nè mệt mùi nà miền Paul chơi ăn chiêng ta té bởi nẹ mình chia thang vì khẩu sóng tao bị ban chết bởi tân ai chỉ tụ bọn mò bị nà bởi nẹ bình chết bực cốt bà con chỉ bực cốt còn ba chiêng ấy anh đang dừng dây chẳng vì khâu chứ dừng dây chẳng vì dây này lệnh bàn ở vậy đây bà sam put của pong tại pong sầm đài nó cứ pong trong sầm đài chạm vào đầu từ tam lập đập đầu để chết tân à về đại miền vật thụ hàng cao chỉ tì tàng nắng tao chết tân à nó bị lang cướp ta tam là đập giang mệnh giang á giang bàn chỉ bảo hôm nay thà bị khổ sóng miền phò giàn chiến cà thoại chỉ phụ tiên chỉ phù bảy đà hòn đò pe cà thoại tiên chỉ phù bảy đà hòn nhung miền phò ta chiêng ở miền phò giàn chiến cà thoại tiên đò anh a kia sạ cà tia sao ta có là giàn thôi chôn rứ mà nô sát thọ mà nà số ta hai đấy bàn giang nhung ta cất đò như đường chạy ô thọ thà nơi không chặt nhôm miền ai đo mà nè tôi thà quạt một men chia nè một men chia prayer hòn ấy thế trầm thà chia một nút thò mà đáp bàn tay quạt tôi thà
chỉ vì đã bỏ rõ chết ấy chẳng là miền ca lẹp bóng trả ơn chừng kê chừng ai chẳng tăng đâu nóng côn nó thôi chẳng xâm rạp chất bao nhóm mà ta nhóm bênh chất chừng buộc quật bằng nào bảo priếp thêm chừng môi nâng chôn đợt tay để nhóm thọ bằng nặng thọ bằng xấu nè cứ tha chất bao nhóm nó chết thoa chừng buộc bộ côn nó khăn chiêng bộ bàn dô lùm bì quật cả nà dương rất là dô lùm bì quật rất là bênh chất quật rất là khăn anh đang đôi khi nè đây nhóm hai đứa bàn chị bàn chạy thà bèo rà bố chiêng anh kia sạc cái tia sao ta đây đào trong cái trong dây tham ấy cái trong dây tháp bên này để dựng bàn dù làm pi lại cái này để bảo họ đuổi mất đây sạc cái tia giang mạch anh kia giang mạch tới đây bên chân với tới tam đồng rồi đấy đôi nước không chặt bao nhôm lắm mình men bên chân một cô tu tới má đấy với miền này là mũi đây vừa bọc cọt nó chặt nhôm chiêng kì số thái đấy bàn chống màu với dựng bàn đằng chữ ba bàn dù làm pi côn bọc quạt đấy nhá cái này chặt bao giờ nó cứ bên chân từ con quạt nó khang chiêng kê tai còn mẹ mày thắp bên chân tờ quạt này vì bên chân này xem tao làm đau vậy nhưng vì tôi thông làm lá bên chân nữa đôi khi này bên này để dân vô làm bị bèo hót và có chỉ bên chân chấm bùa bèo hót nó chiêng bèo na kia mì thì cái này dân vô làm bị chỉ vượt bèo na kia mì nó che thua chiêng che thua nòng sạ cái tia tiệt bên này để dân bàn vô làm bị chỉ vượt bèo sạ cái tia kia mì nó che thua chiêng và sao ta bạn thế bên này để dựng bàn dồn pi chỉ vượt coi là gian thôi chuẩn chiêm mình lo trong sân cúng dựng bọn con chỉ bình chất khăng chiêm mình thầm đà tiền vì tờ tam nắng nhưng vì tờ tam đạp chẳng và sang phút có phong ở trong dây chẳng trong dây thả vật thổ hàng cá đại vì phù tiệt đòi côn ở thua chẳng vì chỉ hai tệ tiền chế tà ná nắng ở vì làng phù tiệt tam nắng này tái mình men trong dây thả bón nâng nâng cao luôn này bón cái nâng cao này bón nâng chặt này thì chẳng á chắc bạn chỉ lúc bạn chạy thả xong cửa tiến miền Paul tràn chiếng cứ sắm đào vô chết tần à chỉ tụ bọn nó miền cầm làng khàng chiếng cá thoải tiến đó bộc cùl pro thọ mà đá chất đầy dương trong sân cựu bộc cùl tầm hôm chất mình thông tê tại chất đầy na đầy trong cửa sau ao vô bộc cùl tu tơ tăng rong trong sân cựu tăng môn rong tầm hôm chất nó cứ tầm hôm thông à chắc bạn chỉ thả xong cửa tiến nó miền Paul tràn chiếng cứ sắm đào vô chết tần à chỉ tụ bọn nó bị thông chiếng bà cận pì bị bạ bỏ bọn này về miền mới nó cũng vì miền Paul tràn chiếng này chấm nay chặt đại ao của sao trầm tại bộ côn mà bộ mà cống nhung tu thạo bộ côn ông cha pana cái đây tầm hôm chặt bọn nẹt mình thông thì chắc này nhung dịch đây bận chẳng dịch đây bận chẳng nhung nhôm ai bị nứt mờ đường nâng trong chỉ vật bao nhôm bà nữa anh nó sầm lạp nhôm là để thọ miền chặt bẹp nâng nữa về để dương đại chặt trong chui kia chẳng á bởi dương trong chui mà nẹt pì nẹt nhung cái đây chỉ dương bao dương tay chặt dương mình thông này tại bởi dương đại chặt chui chôn mà tê ai là bong chỉ vượt bán à vì đàm nói đã chặt chui mình nẹp pin nữa ai là bong ban trò sầm bạt ai ao ni ai ao nu cứ thà chặt bao giờ nó ai đã mấy lẽ trò sầm bạt to luôn bàn tại đập về chặt dương làng thống nhung chong chui mình nô mà vật tê mong chỉ vượt của ai đã bàn này đọt vào nắng á hiền đọt vào nắng đôi khi này chẳng bên này để dương thay tiền được bọc cô tu bọc cô luôn chịu bọc cô lo cái đời còn tại chặt bao giờ nó cứ mình thống này chặt á mình thống thì tầm hôm chất mình thông thế trong dây dằng bọc lì cả tiếng tầm hôm chất mình thông thế tay đập bay dương mình bắt đầu trong bộ cô tại mũi trong cả sau do tầng ngõ móng ta tầm hôm chất vì phần nào thử nhưng mà tha xong cả tiếng cứ ca phai tiên ca chay đừng lấy đo bộ cả nã miên tầm hôm thông chiêng ca chay đừng lấy tiếng đo bộ cô tại mình đẹp này bà tham ăn dây tập đường xong cả tiếng để đừng dây tập đường lâu ấy thử bón to thơm mới lâu ấy ăn dây dằng này trong dây thả về để nhôm trong lẹ bong đỏ bộ cả nã đuông chặt bong nhôm vì miền tầm hôm thông ao cả sau chỉ đào tại bởi dương trong lẹ đỏ bộ cô ta mà nẹt rưỡi pin nẹt đào chấm bùi giống tầm hôm chặt mình thông thì nẹt đã chặt chui chôn đất tây cái bài kháng ai lẹ bong ban trăm trò sầm bạt đầy sai chấm cá nó ai chui ban chặt từ lùm từ lì đỏ bàn nâng bàn tay nẹt đã chặt chui cái mà bờ tây nhôm chỉ vượt của ai lẹ bàn này vì khóc khnề đấy hỏi tại đuông chặt khóc khnề hỏi cái đây chỉ giống khóc khnề này cà phơi nửa bờ giáo khóc khnề này với tới tam đúng á dân ban chỉ lộ thang song cả tiền miền miền Paul trả ơn chiến bọc lì cả tiền cứ sầm đau vô chế tân á nơi khôn song nơi khôn bộ cả nã chế tân á chui bộ cả nã vì miền tầm hôm thông chiến chế tân á chui bộ cô tạm niệm nè nhầm vô viện nè tham á của prapi thang song cả tiền bọc lì cả tiền bọc lì cả nó cứ bộ cô nữa song cả tiền cứ bộ song song kẽ cứ bộ chất đại trong chui bộ cả nã miền tầm hôm thông chiến ba chất này chỉ chất bón trơ tại miền Paul trả ơn chiến chất đại trong chui bộ cô mà nẹt pi nẹt tôi chịu bộ cô đang là o cầm rắt na cả đời
giang ở đây bàn tay tùm hôm chất bò nẹ mình thông đi ba chất này chỉ chất bón phò bò viết có mình chẳng này nhưng mà dù lấy kênh dây chẳng kênh dây chẳng nhưng mà chỉ phải xam bột bà anh chạy tăng đạp máu nó cả thoải tiến đó bột bột đó bị khổ xóng phó bị khổ này xóng phó miên bột bột chỉ bột tiến miên phò chả ơn chiêng cả thoải tiến đó bị khổ xóng nâng bị khổ này xóng cả thoải tiến đó bị khổ này xóng nâng bị khổ xóng miên phò chả ơn chiêng cả thoải tiến đó bị khổ xóng tầm một bộ cả thoải tiến đó bị khổ xóng tầm một bộ miên phò chả ơn chiêng bèo hòn chả ơn chiêng anh kia chả ơn chiêng sạ cơ tía chả ơn trong sao tá sau ta lơ bật thôi chốn cơ gian thôi chốn cơ gian thôi chốn lơ bật thôi chốn thầm đá mà nô lơ sạt sạt thông lơ sạt tội hai đứa bạn thầm này thì ta nó đập chứ tha vật thô tổng ngon nữa à rom khang cai tổng ngon vì chỉ hai tệ tiền chế tân nó ở vì tiệp khu chính kia tại bà sam buôn mặt bán trong giấy thạc bon đường cai luôn đi bon đó nè để lâu sập thay nhóm ơi công tử vô lại ao tầm biên đại thoa to tơi nhóm ạ bộ màn pon chanam tiền nợ ta cần nạt bẹ ta chịa ta một tít hai ta song song nhôm ai đã ta rộp ọ bồn ồ dường khi mình cái đây bên chật dồn bị khổ song giang mạch phóng sẽ ta thiê với ọt miên phóng ta bàn bồn vì nà chê ta ôi chăng tư ôi ta miên chì bồ bẹ ta chê ta bàn rộm chăng tư chăng nhưng bồn vì nâng cả vì mình ấy bên này đây lộp nợ sau tập hết nhôm lộp náy nè bẹ ta cần nạt màn tít trong ta chịa tư bồn dô ta nam ọ chăng dân xua ta vinh tham mạch chăng bộ đọc cần nạt năng chào rồi ta cần nạt bẹt thì chị công ban phong bón miên ọt giống bón ọt miên ấy cái trời sao giống mình cho bây giờ cần nạt một bẹt vĩnh bò lương lương tình tới bón cào vĩnh mình nắng ấy bón tới tới cào vĩnh cái trời sao giống giống bón mạp nắng nơi cào ấy mình nơi cào khốn vì tới phần nắng à riêng cô tập phu xong nắng dễ nhung mà tham gia tí cái mọi chạy chạy bầu lục là lục trong dễ trẻ lúc tha sao mai to tới à mưa bia lâu bởi nhiều mưa mưa khang mục lạnh luôn mình chưa nữa mưa bia lâu vì là bay vô bia lâu thôi và sang phố tha to tới nứng nơi so trong tập hết nè bua sầm co đây miền đây miền bắc phố thơ sai thơ trong cai như này đặc biệt miền phải thi cam ấy chấm nưa sa sna ấy kia ni môn tới à cứ vô cả nạp cho ấy mà rôm khôn bệnh chẹt thằng khôn ai chuyện nè bua hỏi không bị kê miền tăng bộ phôn tới phong tới si tới si sầm nay cái tới hỏi sốt cam bị thi cam bị tịt mỏ bởi nhôm mơ là nâng khơi đấy nhôm bộ bạn cái tới nhôm mơ tới lục chân là lâu có miền phôn này lục chân lục khá nè cái miền bộ phôn cái đắp tay bộ phôn cái mà sốt muốn cái miền phôn cái coi cái bài hay cái lục đấy nè hay cái miền bộ phôn miền ấy chẳng là biết chẳng hai riêng mình riêng nâng mình men tới mình ruồi chơi cứ chẳng men nhôm mơ ta là vậy là bồn à nấy vì là việc hè xây sảnh trên bị vang máu và đập vào đây tạ tay nhổ cường làng cà ố sạt bà đó làng prong priet đập về đào màu đom đom sọc chua linh tam phật trên là bị vang máu đo đo nẹt sọc đo tiền nẹt sọc là bộ đo linh rồi khát lẹ rồi anh đang giống tăng pi sao bay bộ tơ cao máu chua hoa vì nấy tịnh đồng đành màu sao lớn nó còn nơi sao nơi khác đó phải bao lâu mà anh làm to một tới sạt chảo rồi vì đây nữa nhưng mà như phổ tham mà to tới nước miền đó miền đó hết tầm coi thà chỉ nẹp bồn tới kỳ rót thà này nẹp bồn á có nọ miền phổ nó nọ nó bàn hà đó nó bồn hay cái miền cần nạp miền đây kì chứ kì từ thời bị thi cam tới mà vô đó cái hà thà son cái đai nòng đai son mòn lốp bộ khla lốp khâu lốp chọn bật bằng tô bò lô nằm bay chở bò này cầm ao nhôm chập tô lô nhôm tháo nhôm mà nhôm lục tịnh tụi lục rom lục chiêng lục phật sa miên là say nhôm ai mơ to tới nữa chập đam bài nữa bài ca kết nhôm ai mơ to tới nó mập quan chăn tên nhôm ai sao mày mơ nơi sao mày nó còn nơi sao ta say bẹt ta chịa ta mà tịnh nhôm thợ bón rộp cho ta nam ô nhôm cật mưa đập về nhôm mà lại đập cật nó nóng lại mơ lô cái lời này ô mền giờ à đa sa sao mày muốn mà phê thiệp năng lấy để lấy đi khắp ba chiêng sáng ngày lúc đi bên chỉ bảo ta nơi krong này còn thà là lục tình làm tình ấy chẳng chị chẳng tăng trường cao tới miền bắc quân miền sông sài chẳng lại đây xong lui xong ấy tục chẳng phật sa phải khác đừng sợ ấy thì nay bộ triệt thiệt cho mua áo mai môn à to tới à nó sao ta cả nạp bẹ chị đang tao với chiên cái này phần nào hỏi bọn anh là tờ bàn tiền này nhưng mà lục chạy từ lơ cái đường à cô tập phu xong thì sai nó cả đây cả hai à lục đường cô tập phu xong cô tập phu xong của phật tha sầm ram mà ta sầm ram từ lơ sầm ram vô một triệt thiệt là cái này
เอาเคยทานเลยนุ่มกรอบบางเชิงสำรามอยู่ไหมกันมือสังไงเมนสำรามนะแต่เลือกอาสำรามมาเปรียบเทียมครูนเอาโยมนั่งเคยทานสำรามวิออนเชียงกันนงอาครูนนงพ้องครูนไอวิกรอบบางเชิงสำรามยังเวียสังไงนุ่มตอนดอนสำรามไหมนะเธอบอลเต้กุมกัดไอ้นายตะเมียนพอลชราอันยังน้องกินเลือกตะโกตะพูซองมองใจตามทอนตามกระไรเต็มตามเปิดตะโกตะพูซองนั่งลูกควันแต่เลือกตามสุเพียเปิดประสานปูดก็สำได้นะใบวิเวจนะถ้าโตเตอวิดอนดาวเราถนัดน้องวิเตอร์เจสัมรามย่องอันดับสองตะเพจย่องให้เลือกแต่เลือกอันนุ่งเมาเมาอโยมสตาร์ปเลยนี่ดำใบบัดบังอันนี้ปัจจุบันนี่ผมจับมารอไม่โยมไว้ต่อเติมลูกอันดับสองตะเพจติงตัวสักเถื่อนบอลยอตนามอ๋อโยมอะไรจองลางทานซัวพองเนาะอ้าวไว้ต่อเมื่อไรโลกอะไรนี่ว่าสมัยโตเติมหยาบจีนังนาตะบานลางทานซัวเลยย่องก็เลยจับมารอมเติมเถื่อนเติมอันนั้นยายเรื่องโกรธตะพูซองกิจจองใหญ่ใหญ่ยมอาตรองจมน้อยโกตะพูซองน้องเมียนเปียนใหญ่แม่นเมียนเปียนใหญ่แม่นได้ลงใหญ่ทำไหมลงทาเนื้อขนมสมัยโตเต้นะเมียนตรำตายโกตะพูซองไออุตห่อจิกาอุตห่อนะถ้าบาบุกโกนามุ้ยมันบานอาเปอร์นึงโกตะพูซองน้องเต้ขนมอารมณ์มันเมียนซ้อมกอดนังซาตะการก็ได้เป็นเจตขนมไปโขซองตัววิ่งโดยท่ารูปเพียบในโกตะพูซองน้องอันไอเตะตีนเจ็ดกอดบ้านเลยกอดมันจับอารมณ์ไงกอดกรันตะเคยจะปอตามันติดเคยจะเพจตะบอลเนี่ยบวมติดต้องสั่นโน่ตื่นตะเคยสมัยไปโคซองสมัยเปรี้ยโน่เตอร์จิการสุดได้จิตระเอาไปโคซองอย่างไม่เตอร์ศพประเดี๋ยปันเอาไปสมัยมุ้นนะจีเนี่ยปฏิบัติอุจุปะเดี๋ยปันเอาปฏิบัติตรองสัลมาธิปัญญาเยียปะเดี๋ยปันเอาอย่างมั่งไปกอดเตอร์เป็นจันนงตัววิ่งปันท้ายเมียนกาเคยโกตะพูซองนั้นจีให้กะไลกะไลภายในเตจอลภายในเตเคยกูตะพู2สับตะนึกเคยดอลภิกขุ2สมัยมุ่นจังนะญมญมสดับบานเด้กรอนตะเคยกูตะพู2นั้นเคยโลกมีประปนซอนั้นก็มันบานเปิ้นจิตโลกอ๋อน้องเต้ก็គ្មានสถีสไอเต้ก็มันโจจัดเด้อุทาหรณ์ถ้าบุคคลนั้นบานเคยจังให้สับตะนึกเคยดอลภิกขุ2ទៅវិញវាកើតសេចក្តីពេញចិត្តទៅក្នុងរឿងភិកខុ2ទៅវិញវាលឿនដូចញោមឥឡូវបានឃើញព្រះអញ្ចឹងប៉ុន្តែញោមដល់ពេលញោមศึกษาเมรินบอกเปรียญโยมการสดใดเป็นเจ้าหน้าป้องการพระองค์คงเนื้อดังอย่างไม่จริงวิโคซองสมัยมลอปนาถึงระเบียบจังเนี่ยหน้าได้เมียนเจตนาแบบนั้นโยมบนขนมเจ็ดบนนั้นนั้นประมาณมันบานเราลงใหญ่จังเคยกู้ตะพูซองนั่งซ้อนเคยสำรามน้องเดินอย่างนั้นเคยนอนดมเมียนตัวเป็นเนี่ยลูกทาตัวเจี๊ยอย่างน้องประสันบาเมียนอย่างน้องบนรบบนเนี่ยน้องรบประมาณบานได้จังใหญ่ท่ามันอายตื่นกำนอนจำนวนท่าตาต่ำหุ่มจัดบอลนั้งจะวอนในจัดนั้งเมียนประมาณดวงหายเอาอีกบาประมาณชิดแต่ตามจะบาปกรรมนะมันไอ้กำหนดบาเนี่ยลูกจ้องใจยังตาแต่ลูกมันจะซากาทวายเตียนเราปุกโกตะพูซองนั่งเต้ยับนะลูกมันบานตาซาจะมรอยไอ้มนุษย์ตัวกรมเราลูกซอลแต่จะเปล่าแปะแต่เจี๊ยนนั่งเต้ปานเราสอบไงนั่งกินเลิกกันนั่งมวยใจกระถาโยมไปเติมเมื่อไอ้ลูกสมัยสอบทั้งไงนี่ลงนึ่งตอนเมียนประปุ่นเลยนะโยมไอ้กันมือต่อเติมสมัยต่อเติมกูตะปูซองเมียนเด้อขนาดเปียแต่จีนเถอะบอลเจ้าตานามบอลโยมกันมือเจ้าเบิกเกิดมวยโลกอะไรตาโลกนากรอนเจียงเวทีจังเขาจังเรื่องกูตะปูซองใหญ่จังโยมภาษาลงใหญ่จังเมียนจังแมนลงใหญ่เวทีต่อเติมเมียนเรื่องเมียนรายระบบระบายทว่าเป็นในออเตอร์เนอร์ซอตลงจังประสันบ้าเนี่ยน่าได้บานเคยโลกนงจีไฮท์ก่อนแต่เคยโลกนงหายนะเติมจิตการจะได้เป็นเจตคณองไปโคซองได้เมียนไปมวลมองตัววิ่งตมหุ่มจัดบอลรบบอลเนื้อหนูจะได้จิตทลางน้องจัดบอลเนื้อหนูรบประมาณบานเตะกลมตัวน้อยดอกกาเจนเทอร์กลมตัวตัดดอกกาเจนเทอร์นะตรงตมเมียนพลอยจัดบอลน้องก็รบประมาณบานได้ตามฉบับกรรมแต่โลกมันบานจะประดาวรุ่นจมรุ่นเลิกตัดจัดเอาเยอะนึงตัดทวายเตียนนึงโลกอ่อนน้องเตะโลกบานตัดสาวสกูตัดผู้ซองน้องเตะยักษ์นะจ๊ะอันนั้นยายเป็นเรื่องโกตะพูซองไปทักโกตะพูซองมาได้ท่าโกตระโกตะพูนมาทำเมียนตรำแต่เมียนตรำแต่เนียมไหมโกตะพูพูนะเมียนตรำแต่ชั่วโมงเวลาจะคลำเองเคยหาโกตะพูต่อเติมเมียนยองไม่ยองต่อเติมสับไทยก็เมียนไหมกลมตอนเราสมัยไอนาปีปอนชนะตะคางหมกติดสิ่งไงนี่กินเมียนแบบปนเมียนไอจังเป็นเนื้อบุ๋มเมียนคลาคลายตาก่อนทำเป็นเนื้อจะเปล่าเปี้ยคลาตะอ่อนจะเปล่าได้ก็เลยกะเตียนนึงซองกะเตียนนึงยังอาธมาญยังสังขัยใครเตียนจำโยมสะสู่โยมโจรูมือโยมไอสะสู่บัน
ខ្ញុំអាចខមមិនដាក់សួរបានស្មានយ៉ាងតិចបញ្ជាក់សារដើមថាកាលណាគេនិយាយពាក្យថាសងគឺមាន2សងក្នុងព្រះវិន័យគឺនិយាយតែលោកភិក្ខុទេចាប់ពី4អង្គឡើងទៅគេហៅថាសងហើយតែពេលណាគេនិយាយពីរឿងសងកទានណាគឺគេមិនបាននិយាយថាភិក្ខុឬសាមណេរទេទាំងភិក្ខុទាំងសាមណេរឲ្យតែអង្គណាដែលបានការទទួលអនុញ្ញាតពីភពតទេដែលអាត្មានិយាយមិញណាមានលោកម្ងដែលចំនួនសងជាអ្នកចាត់ចែងនោះឲ្យតែមានម្ងនោះជាអ្នកចាត់ចែងទៅទទួលសិទ្ធិពីលោកទៅទៅឆានតែញោមទៅទោះជាម្ងក៏ហៅថាសងដែរសម្រាប់ពាក្យសម្រាប់អ្នកថ្វាយទៀនដល់សងចេតនារបស់គេនឹងមានទំហំធំជាងការថ្វាយទៀនដល់បុគ្គលព្រោះធម្មតាទេថាការចង់ជួយដល់ពួកគណៈទំហំចិត្តដែលចង់ជួយដល់មនុស្សច្រើនវាមានទំហំធំពេលដែលយើងចង់ជួយបុគ្គលតែម្នាក់ម្នាក់សូម្បីតែចិត្តយើងរបស់យើងល្អក៏វាមានទំហំធំដែរអានេះវារបៀបដូចញោមអញ្ចឹងញោមមានសមត្ថភាពតិចតួចញោមជួយតែអ្នកក្បែរខាងបានម្នាក់ពីរអ្នកអញ្ចឹងជាចិត្តបនរបស់ញោមប៉ុន្តែសម្រាប់បុគ្គលខ្លះគាត់ជាវីរៈបរិសុទ្ធអញ្ចឹងគាត់ចិត្តធំគាត់ចង់ជួយមនុស្សមកប្រទេសហ្មងដល់ពេលយើងទំហំចិត្តគាត់ក៏ធំតាមនឹងទៅអ្នកដែលចង់ថ្វាយទានដល់ភិក្ខុសង្ឃនឹងអត់ផ្ដោតយកនារណាមួយទេគឺចង់ទាំងអស់ហ្មងអញ្ចឹងទំហំចេតនាហ្នឹងក៏វាធំតាមនឹងដល់ពេលយើងពេញចិត្តចំពោះបុគ្គលជាអាសាចំពោះបុគ្គលទូបុគ្គលល្អឯកដែរក៏ទំហំចិត្តរបស់យើងមិនធំដែរសង្កទាននិងបុគ្គលិកទានគឺអញ្ចឹងនេះប្រហែលថ្ងៃហ្នឹងអាត្មានិយាយទៅរឿងទានចង់ឲ្យញោមយល់ពីទានហ្នឹងទៅមកនិយាយរឿងទានចាំថ្ងៃក្រោយខ្ញុំនិយាយទៀតរឿងទានហ្នឹងនៅក្នុងពេលហ្នឹងអាត្មានិយាយតែប៉ុណ្ណឹងទេខ្ញុំតាមសំគួរដល់ពេលវេលានិយាយខ្លីៗទុកឲ្យញោមសាក់សួរវិញញោមអាចសាក់សួរបាន